Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Куыд хъахъхъӕд цӕуынц сывӕллоны бартӕ нӕ республикӕйы? Мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдары радон брифингы сӕйраг темӕ. Нӕ бӕстӕйы культурон цард бакӕнгӕ куыстымӕ дарддӕры фӕндтӕ. Ацы фарстатыл журналисттӕн ӕрдзырдта культурӕйы министр. Фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрд хуыздӕр сахуыр кӕнын. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕн уыд фембӕлд кӕстӕр къласы ахуырдзаутимӕ. Рӕзгӕ фӕлтӕры активон цардуагон позицийыл фӕхӕст кӕнын ӕмӕ сӕ раст фӕндагыл слӕууын кӕнын, ахӕм у йӕ сӕйраг хӕс президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл ӕххӕстбарджын Козаты Гульнарӕн. Уый журналисттимӕ йӕ фембӕлды рӕстӕджы ӕрдзырдта, куыд хъахъхъӕд цӕуынц проблемон бинонты сывӕллӕтты бартӕ, стӕй фӕстаг дыууӕ азы сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Журналистты хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Цоциты Фатимӕ дӕр. Радон ӕрвылкъуырион брифинг уагъд ӕрцыд информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Марияйӕн. Ацы хатт уый ардӕм фӕхуыдта президенты цур сывӕллӕтты барты фӕдыл хӕстбарджын Козаты Гульнарайы. Ацы бынатмӕ уый нысан ӕрцыд 2016 азы нӕ республикӕйы президенты барамындмӕ гӕсгӕ. Уый нын куыд радзырдта, афтӕмӕй махмӕ сывӕллӕтты бартӕ хъахъхъӕд цӕуынц куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕмӕ ацы хъуыддаджы ахсӕм дунейы фыццаг бынӕттӕй сӕ иу. Стӕй ӕрдзырдта, фӕстаг дыууӕ азы сын саразын цы бантыст, уыдон тыххӕй. Что касается наших детей, конечно, хочется отметить, что у нас таких вот глобальных повсеместных проблем нет. У нас детей не похищают, у нас нет детей, которые занимаются бродяжничеством, голодающих детей, и слава богу, мы тесно взаимодействуем со всеми ведомствами, министерствами. В этом году мы подписали очередное соглашение с Министерством образования и науки нашей республики, это соглашение о взаимодействии. До этого мы уже подписали ряд соглашений. Было подписано соглашение с Комитетом по надзору в сфере защиты прав потребителей и благополучия человека, с Генеральной прокуратурой нашей республики, с Министерством внутренних дел нашей республики, с МЧС нашей республики. Сейчас подписано соглашение с Министерством образования. Козаты Гульнарайы ныхӕстӕм гӕсгӕ уыдонӕн сӕ хъусдарды бын сты республикӕйы сывӕллӕттӕ се ппӕт дӕр. Фӕлӕ уӕддӕр сӕрмагонд хъусдард здӕхт цӕуы проблемон бинонты сывӕллӕттӕм. Уыдонӕн ӕппынӕдзух бастдзинад ис уыдонӕн сӕхи, стӕй сӕ ныййарджытимӕ дӕр. Сывӕллӕтты барты фӕдыл хӕсбарджын ма банысан кодта, зӕгъгӕ, бинонты рдыгӕй сывӕллӕттӕ ӕхсыст куы ййафой, уӕд сӕхӕдӕг дӕр хъуамӕ фехъусын кӕной уый тыххӕй. Дети могут обратиться. У меня в телефоне есть тоже номера нескольких детей, но они старше 14 лет, эти дети. Слава богу, они обращаются не часто. Но хочу отметить в этом деле работу инспекции по делам несовершеннолетних. Они очень быстро реагируют всегда, у них очень хорошо налажена работа. И они сразу нам сообщают о, да, об инциденте. И мы сразу же тоже реагируем. В настоящее время у нас вот в таких социально опасных семьях проживает около 70 детей. Мы знаем всех родителей, они к нам очень часто обращаются. Мы всегда стараемся для того, чтобы наладить правильный эмоциональный диалог с родителями, мы всегда стараемся выстраивать отношения сотрудничества с ними. И тогда у нас уже все намного легче получается. И общение, и все. Они нам начинают доверять, звонят напрямую на телефон, и мы по мере своей компетенции всегда стараемся им помочь. Сывӕллӕтты барты фӕдыл хӕсбарджын ма радзырдта, зӕгъгӕ сын сӕ куысты консультативон ӕххуыс кӕны экспертон совет, кӕцыйы нысан у ӕнахъомты активон цардуагон позицийыл фӕхӕст кӕнын ӕмӕ сӕ раст фӕндагыл слӕууын кӕнынӕн баххуыс кӕнын. Цоциты Фатимӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд абон. Ацы аз организацигонд ӕмӕ уагъд ӕрцыдысты бирӕ культурон мадзӕлттӕ, стӕй республикӕйӕн ӕддейӕ ирон адӕмы культурӕ ӕмӕ нӕ паддзахады кад ӕвдыст ӕрцӕуынц бӕрзонд ӕмвӕзадыл, банысан кодта культурӕйы министр Зассеты Жанна йӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы. Министр ма ӕрдзырдта сӕ дарддӕры фӕндтӕ ӕмӕ ног проектты фӕдыл. Лӕмбынӕг дзуаппытӕ радта журналистты фарстытӕн дӕр. Радон пресс-конференци уагъд ӕрцыд культурӕйы министр Зассеты Жаннайӕн. Я очень рада вас видеть и себя очень рада видеть в окружении четвертой власти, потому что мы иной раз забываем, что Без журналистов многие вопросы не решались бы в мире. Нӕ бӕстӕйы культурон царды ацы аз иууыл нысаниуӕгджындӕр цау ссис паддзахадон драмон театры байгом. Бӕстыхай эксплуатацимӕ официалонӕй лӕвӕрд не рцыд, фӕлӕ йӕ уӕддӕр байгом кодтой. Ӕмӕ кӕд бафӕстиат сты, уӕддӕр театралон сезон байгом кӕндзысты спектакль Фатимӕ. Ныры рӕстӕджы цӕттӕ кӕнынц декорацитӕ, уый та у бӕрнон ӕмӕ вазыгджын хӕс. Зассеты Жанна ма банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы аз организацигонд ӕмӕ уагъд ӕрцыдысты дӕсгай культурон мадзӕлттӕ. Ӕхсызгонӕй банысан кӕнын хъӕуы, ӕмӕ нӕ музыканттӕ, нывгӕнджытӕ ӕмӕ кафджытӕ кӕй ацӕуынц республикӕйӕн ӕддӕмӕ ӕмӕ ирон адӕмы культурӕ ӕмӕ паддзахад Аланийы кад кӕй равдисынц бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Студенты художественного училища въезжают в Северную Осетию, в музей Туганова, для того, чтобы после посещения музея Туганова провести мастер-класс. Класс, да. Точно так же музыкальное училище выезжает пока в Северную Осетию, они выезжают в колледж искусств, чтобы, может быть, спеть вместе со всеми студентами колледжа. Сочийӕ фӕстӕмӕ ӕрыздӕхт зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд». Уыдон фӕхуыдтой горӕты боны бӕрӕгбонмӕ. Нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ сӕ арӕхстдзинад равдыстой дыууӕгон фӕзуаты ӕмӕ сын уыдис хорз ӕнтыст. Вообще у нас такой коллектив везде. Вот если надо, они сделают невозможное. Ацы аз Национ музейы уыдис ивгъуыд азмӕ абаргӕ бирӕ фылдӕр экскурсанттӕ. Горӕты ӕндӕр музейтӕ байгом кӕныны фӕдыл дзургӕ Зассеты Жанна банысан кодта, зӕгъгӕ, ацы фӕдыздӕхӕны дӕр куыст цӕуы. Ӕввахс рӕстӕджы арӕзтадон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ фӕуыдзысты Абайты Вассойы хӕдзар-музейы дӕр. Ам гом ӕрцӕудзӕн лингвистон центр дӕр ӕмӕ студенттӕ ӕмӕ хистӕркъласонтӕн фадат уыдзӕн дзырдуӕттимӕ кусынӕн. Культурӕйы министр ма фӕнд кӕны Хуссар Ирыстоны зындгонд гоймӕгтӕн хӕдзар-музейтӕ байгом кӕнын. Нырма ахӕм хуызы сӕнусон кӕндзысты инженер Гаглойты Рутены ном. Ацы хъуыддаджы баххуысмӕ цӕттӕ сты уӕрӕсейаг специалисттӕ. Министерство культуры, то бишь сфера культуры, на первое место должны поставить сохранение, может быть, развитие и знакомство с историческим наследием того или другого народа. Это мое понимание. И я вот с этим предложением выступала вот сейчас на седьмом международном форуме, и меня очень многие поддержали. Зассеты Жанна куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ фидӕн аз ӕрӕвналдзысты Хуссар Ирыстоны хъахъхъӕнджыты мемориалон комплекс арӕзтмӕ дӕр. Макет уже есть, но он находится в администрации президента. Значит, в ближайшее время, когда уже подпишут, от кого это зависит, то в 2019 году это по финансированию на 2019 год он поставлен. Прежде чем, конечно, запускать строительство, обязательно будут публичные дискуссии по этому макету. Фидӕны фӕндтӕ ӕмӕ проектыл дзургӕ банысан ӕрцыд, зӕгъгӕ, уыдон цъус не сты. Министрады кусджытӕн сӕ зӕрдыл ис алыхуызон культурон мадзӕлттӕ уадзын, цыран активон хайад исдзысты сывӕллӕттӕ дӕр. Ахӕм мадзӕлтты нысан у курдиатджындӕр кӕстӕрты рабӕрӕг кӕнын. Ныры рӕстӕджы активон куыст конд цӕуы ногазон акцитӕм бацӕттӕ кӕныны фӕдыл. Зассеты Жаннайы ныхӕстӕм гӕсгӕ сывӕллӕттӕ ӕмӕ адӕмы ӕнхъӕлмӕ кӕсынц аив ӕмӕ хъӕлдзӕг ногазон хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ. Козаты Дзерассӕ, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Ацы мӕй ӕмбисы Дзӕуджыхъӕуы уагъд цыд ӕхсӕнадӕмон экономикон форум «Южные ворота России». Уӕрӕсейы Хуссар хай амалиуӕггӕнджыты базарадон-экономикон ӕмкуысткӕнынады фӕдыл. Форумы ма уыдысты Иран, Беларуси ӕмӕ ӕндӕр бӕстӕты минӕвӕрттӕ. Нӕ республикӕйы уым хӕд райста базарадон-сӕудӕджерадон палатӕйы делегаци ӕртӕ адӕймаджы скондӕй, стӕй сириаг компани, кӕцы кусы модулон тагъд арӕзт чи цӕуы, ахӕм конструкциты арӕзтадыл. Нӕ минӕвӕрттӕ бафыстой ӕмбӕлон бадзырд ӕмкуысткӕнынады фӕдыл. Нӕ республикӕйы базарадон-сӕудӕджерадон палатӕйы къухдариуӕггӕнӕг Ӕлборты Алан сӕ бакӕнгӕ куыстӕн сарӕзта фӕстиуджытӕ. Вы же знаете, что в 2019 году начинается строительство логистического центра в Северной Осетии. Скорее всего, будет перераспределение товаров, которые поступают. Мы же знаем, что эта дорога признана аварийной, не рассчитана на такой поток. Скорее всего, задействуют и наше направление. Я имею в виду Нижний Зарамаг. Это очень здорово для развития как Алании, как севера, так и юга. Кому-то не нравится, что откроются дороги, там чего-то. Да, в плане безопасности проблем может возникнуть. Но на это есть органы соответствующие. В Сирии мы подписали впервые в истории, в нашей истории, с крупнейшей промышленной группой Хамшо договор. Ну, в части быстро возводимых технологий. Сейчас все это находится на стадии обсуждения там, технических характеристик. Существует санитарная вырубка. Если правительство решит, что она необходима, что ее нужно делать, ну, конечно, нам бы было выгодно, чтобы здесь была переработка, чтобы Чтобы завезли сюда серьезное оборудование, и отсюда выходила в Россию или куда угодно готовая продукция. Нам же это выгодно. Это же рабочие места. Гуырдзыстоны историйы фыццаг хатт президентӕй ӕвзӕрст ӕрцыд сылгоймаг Саломе Зурабишвили. Уый тыххӕй схъӕлӕс кодтой ӕвзарджыты 60%. Ног сӕвзӕрст президент райгуырд Францы, уый ацы бӕстӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады бирӕ рӕстӕг кӕй фӕкуыста, уый ӕвӕццӕгӕн дзурӕг у, йӕ ныгуылӕйнаг курс ӕнӕаивгӕ кӕй баззайдзӕнис, ууыл. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерасса. Куыд уынӕм, афтӕмӕй политикон парти Гуырдзиаг бӕллиц-ы фӕнд ӕмӕ нысан сыххӕсты, ӕмӕ президентон ӕвзӕрстыты фӕуӕлахиз Саломе Зурабишвили. Ӕвзарӕн бюллетентӕ банымайыны фӕстӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уымӕн сӕ хъӕлӕстӕ радтой ӕвзарджыты 60% бӕрц. Ногӕй сывзаргӕ президенты сӕйраг ныхмӕлӕууӕг Михаил Саакашвилийы фарсхӕцӕг Григол Вашадзе та ӕрӕмбырд кодта 40%-ӕй чысыл фылдӕр. Куыдфӕнды ма уӕд, махӕн уӕлдай нӕу Гуырдзыстоны сӕргъ чи слӕудзӕн, уый. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг суӕвыны тыххӕй уыдон сӕ кӕрӕдзи ныхмӕ тохы цахӕмфӕнды мадзӕлттӕй ма пайда кӕной, уӕддӕр бӕрӕг у иу хъуыддаг: Гуырдзыстоны политикон элитӕйы минӕвӕрттӕ се ппӕт дӕр сты иу хъуыдыйыл хӕст, ӕмӕ сӕ хъуыды Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы фарсмӕ дӕр у иухуызон. На моей памяти это единственный из известных грузинских политиков, который в свое время, да, открыто заявил, что именно Грузия виновата в разжигании, в развязывании войны в Южной Осетии. Потом, правда, в ходе предвыборной, так сказать, она скорректировала свои эти, что, наверное, диктуется во многом и предвыборными мотивами. Связано это ее заявление с тем, чтобы понравиться России. И опять-таки это чисто грузинский вариант, значит, когда они говорят об урегулировании отношений, нормализации отношений с Россией, они напрямую это увязывают с каким вопросом? С тем, что с надеждой на то, что если у них будут хорошие отношения с Россией, то Россия вернет им Южную Осетию и Абхазию. Мах стыр ныфс ис нӕхи тыхтӕй ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕххуысӕй, банысан кодта нӕ президент Бибылты Анатоли Гуырдзыстоны ӕвзӕрстыты тыххӕй комментари раттыны фӕдыл. Махӕн ӕппындӕр принципиалон нӕу, Гуырдзыстоны президентон ӕвзӕрстытӕ чи рамбулдзӕн, уый. Мах ӕмбарӕм, ацы хъуыддаг кӕй нӕ бандавдзӕн Гуырдзыстон ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны ахастытыл. Ӕз афтӕ нӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ хицауадмӕ ӕрбацӕугӕ Зурабишвили кӕнӕ Вашадзе сразы уыдзысты Хуссар Ирыстоны хӕдбардзинад банымайыныл, кӕнӕ тыхӕй ма спайда кӕныны фӕдыл меморандум бафыссыныл. Хуссар Ирыстонимӕ ахастытӕ сфидар кӕныны фӕндон уыдонӕй нырма иумӕ дӕр нӕй. Президентмӕ бынатмӕ ацы ӕвзӕрстытӕ Гуырдзыстоны уагъд ӕрцыдысты фӕстаг хатт. Иннӕ хатт бӕстӕйы сӕргълӕууӕджы ӕвзардзӕн парламент, уӕд уымӕн йӕ бартӕ бӕрӕг фӕкъаддӕр уыдзысты ӕмӕ ма сӕйраджыдӕр ӕххӕст кӕндзӕн ӕрмӕстдӕр минӕвары функцитӕ. Уымӕ ма бар уыдзӕн, фыдракӕнд чи сарӕзта, уыдонӕн ныххатыр кӕнын дӕр. Растдӕр ацы хъуыддагӕй ныфс ӕвӕрдта Григол Вашадзе Михаил Саакашвилийӕн, ома куы рамбула, уӕд уымӕн кӕй ныххатыр кӕндзӕн йӕ фыдракӕндтӕ ӕмӕ йын бар кӕй ратдзӕнис фӕстӕмӕ Гуырдзыстонмӕ ӕрыздӕхынӕн. Саакашвили смог бы вернуться в Грузию и уже более активно принять участие в выборах. Саломе Зурабишвили ӕвзӕрстыты агъоммӕйы кампанийы сӕйраг тезистӕ уыдысты НАТО-йы блокмӕ бацӕуын ӕмӕ Европӕйы бӕстӕтимӕ ахастытӕ фенгомдӕр кӕнын. Саломе райгуырд Францы, бирӕ рӕстӕг фӕкуыста ацы бӕстӕйы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министрады. Уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ йӕ ныгуылӕйнаг курс ӕнӕаивгӕ кӕй баззайдзӕн. Это стопроцентно прозападный человек, это человек, который даже не очень хорошо говорил по-грузински и не очень хорошо знал грузинскую культуру, грузинский быт и вообще то, чем живет Грузия. То есть я не думаю, что Саломе Зурабишвили с 2004 года как-то вот стала полноценным гражданином Грузии и полноценно понимает те проблемы и те чаяния, которыми живет население в Грузии. Нӕ бӕстӕйы хӕдбардзинад нын Уӕрӕсейы Федераци куы банымадта, уӕдӕй фӕстӕмӕ махӕн ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у мидӕггагон ӕмӕ ӕддагполитикон курс фидар ӕмӕ рӕзын кӕнын, нӕ социалон-экономикон размӕцыды хъуыддаджы ахсджиаг хӕстӕ скъуыддзаг кӕнын. Лишь бы вот эти выборы никак не были связаны с осложнением ситуации по безопасности для Южной Осетии. Вот это для нас самое главное. В этой сфере мы должны продолжить, первое, укреплять свою военную составляющую, потому что мы должны прекрасно понимать и осознавать, что, ну, на ближнесрочную перспективу, это там 6 или 10 лет, нам ничего хорошего от Грузии ждать не приходится. Второе, границы. И третье, сейчас, наверное, это самое важное, это наша экономика, наш быт. То есть мы должны сосредоточиться на том, чтобы начать здесь на месте решать проблемы наши, вообще сосредоточиться на решении своих проблем. Ног президент сывзарыны фӕстӕ дӕр Хуссар Ирыстоны ӕрдӕм Гуырдзыстоны ахаст ӕмӕ цӕстӕнгас кӕй нӕ фӕивдзӕн, ууыл дызӕрдыг кӕнын нӕ хъӕуы, фӕлӕ уыцы фарст мах уадиссаг нал цымыдис кӕны, уымӕн ӕмӕ ныр 10 азы цӕрӕм ӕнӕ Гуырдзыстон ӕмӕ нӕ цард аразӕм хӕдбар ӕмӕ сӕрибар паддзахады. Козаты Дзерассӕ, Гуызыдтаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд абон. Фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрдимӕ скъола-интернаты кӕстӕр кълӕсты ахуырдзауты лӕмбынӕгдӕр базонгӕ кодтой паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ. Профилактикон куыст цӕуы хистӕркъласонтимӕ дӕр. Ацы хъуыддаг уыдонӕн фӕахъаз уыдзӕнис фӕндаджы фӕткойтӕ хуыздӕр сахуыр кӕнын ӕмӕ фыдбылызӕй хи бахъахъхъӕнынӕн. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕн радон фембӕлд уыд нӕ горӕты ахуырдзаутимӕ. Ацы хатт та уыдон ӕрбацыдысты нӕ горӕты скъола-интернатмӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕн кӕрӕдзиимӕ ныхасы хуызы бацамыдтой, ӕрмӕст фӕндагыл цӕуыны фӕткойтӕ куыд ӕххӕст кӕнын хъӕуы, нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр амындтытӕ дӕр. Паддзахадон автоинспекцийы хистӕр инспектор Бесаты Александр уыдонӕн радзырдта зебрайыл ӕмӕ светофоры цур фӕндагыл иннӕ фарсмӕ куыд ахизын хъӕуы, уыдӕттӕ. Фистӕгӕй цӕуӕг фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрд куыд нӕ фӕзоны, уӕд арӕх свӕййы фӕндагон-транспортон цауы аххосджын. Уымӕ гӕсгӕ ацы уагӕвӕрд хъуамӕ зона алчидӕр. Зелёный человечек куы сужа. Эвӕди уӕ бон у фӕндагыл иу фарсӕй иннӕ фарсмӕ ахизат. Красный знак куы сужа, уӕд та хъуамӕ кӕнат лӕугӕ. Фӕлӕ уый дӕр зелёный человечек куы сужа, уӕддӕр хъуамӕ кӕсат налево, стета направо. Уый тыххӕй ма ис ахӕм вид машинӕтӕ, спецмашинӕтӕ хуыйнынц. Мӕнӕ милицӕйы машинӕтӕ сӕм байдайынц сиренатимӕ, мигалкъатимӕ. Пожарнитӕ сӕм байдайынц, скорый помощы машинӕтӕ сӕм байдайынц. Ма, ма уыдон, уыдонӕн сӕ бон у мӕ любой время дӕр красный цветыл ахизой. Так что по сторонам дзӕбӕх кӕсут. Фембӕлды рӕстӕджы фыццагкъласонтӕ фыццаг уыдысты къӕмдзӕстыг, фӕлӕ инспекторы фыццаг ныхӕстӕй фӕстӕмӕ сӕхӕдӕг дӕр райдыдтой фарста дӕттын ӕмӕ фӕактивондӕр сты. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уыдонӕй бирӕтӕ ныридӕгӕн дӕр зонынц фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрд, дзурынц фӕндагыл иу фарсӕй иннӕмӕ хизгӕйӕ бар кӕй нӕй телефонӕй дзурын, капюшоны кӕнӕ хъусыл наушниктимӕ. Уыдон сывӕллоны хъыгдарынц иууыл сӕйрагдӕр хъуыддаджы, йӕхи сӕрмагонд ӕдасдзинадмӕ хъусдарынӕн. Когда зеленый цвет горит, тогда можно дорогу переходить, а когда красный горит, тогда нельзя. Ахуыры азы райдианӕй фӕстӕмӕ горӕты скъолаты уагъд цӕуы профилактикон куыст ахӕм темӕйыл фӕндаджы змӕлд ӕдасдзинад. Ахуыргӕнинӕгтимӕ фембӕлды рӕстӕджы инспектортӕ хынцынц сывӕллӕтты кар ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ саразынц сӕ ныхасы мидис. Райдиан кълӕсты ахуыргӕнинӕгтимӕ уадзынц лӕмбынӕгдӕр беседӕ. Инспекторты ныхӕстӕм гӕсгӕ хистӕркъласонтӕн сӕ фылдӕр зонынц фӕндаджы змӕлды уагӕвӕрд, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ профилактикон куыст уагъд цӕуы уыдонимӕ дӕр. Коцты Зӕринӕ, Бететы Алим, информацион рауагъд абон. Боныгъӕд фадат куы радта, уӕд ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуыдзысты ӕмгъуыдмӕ. Куыдзойты Арсены уынг рагӕй уыдис капиталонӕй цалцӕгкӕнинаг ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ӕрцыд бынтон ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. Ныр сӕ уавӕр фӕивта, куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны ӕмӕ цӕрджытӕ дӕр сты райгонд. Абон уынг аразджытӕн саразын цы бантыст, уый бынаты федта науӕдзхӕссӕг Гобозты Агуындӕ. Коцойты Арсены уынг капиталонӕй цалцӕг кӕнын райдыдтой ацы аз 25 сентябры. Бирӕ азты уынг асфальт никуы уыд ӕмӕ цӕрджытӕ тыхстысты. Ныридӕгӕн аразджытӕ тротуарыл сӕвӕрдтой плиткӕ ӕмӕ бордюртӕ. Фӕндагаразӕг организаци нын куыд загътой, афтӕмӕй сӕ кӕд къӕвдатӕ кусын бауадзой, уӕд къуыри ӕмгъуыдмӕ фӕуыдзысты йӕ арӕзтад. Изначально идет выкоп земли идет, потом установка бортового камня, потом укладка тротуарной плитки и потом подготовка под асфальт. Уынджы арӕзтадыл кусы 15 адӕймаджы, уыдонӕн сӕ иу хай сты бынӕттон цӕрджытӕ ӕмӕ сӕ къухы ис фаг техникӕ. Уынгӕн йӕ фӕтӕн проектмӕ гӕсгӕ уыд 3,5 метры, фӕлӕ цӕмӕй цӕрджытӕн дӕр ӕмӕ транспортӕн дӕр ӕнцонвадат уа, уый тыххӕй ма йӕм бафтыдтой иу метр ӕмӕ ӕрдӕг. Чилӕхсаты Мария у авд сывӕллоны мад, ацы уынгыл цӕры 40 азӕй фылдӕр ӕмӕ нӕ хъуыды кӕны уынг искуы капиталонӕй цалцӕг ӕрцыд, уый. Асфальт тынг хорз у, нӕ зӕрдӕмӕ цӕуы алцыдӕр куыст иуылдонӕй дӕр, ӕндӕрӕй дӕр иуылдӕрӕн сӕ дзӕбӕх хорз аразынц. Никуы нын уыди асфальты ахӕм дон дӕр нӕ уыди, далӕ царзӕй ластон уӕртӕ больницӕйы цурӕй, ермӕ хӕдзардонмӕ машинӕ баиу кӕнынмӕ кусынмӕ хсы. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, ацы аз инвестицион программӕйы фӕлгӕтты асфальтгонд кӕй ӕрцыдысты 10 уынджы, уыдонӕн сӕ иу хай ныридӕгӕн лӕвӕрд ӕрцыд эксплуатацимӕ. Гобозты Агуындӕ, Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 30 ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, къӕвда уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 7 ӕхсӕвы 2 градусы, асӕст боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр мит. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6 ӕхсӕвы 1 градус, ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 8 ӕхсӕвы 3 градусы. Ленингоры районы дӕр асӕст боныгъӕд, мит, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 4 градусы. Нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, чысыл къӕвда. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл народон фембӕлдмӕ эфиры.